Don phlikep sose arat atum chelangpet pen tovar kasemar pon. Lasonsi lakha kethom Chinthong PS Chinthong LP School keparlo pon Batlong Teron arong amekar don phlikep sose amekar atum kedam kevang kesung lapen keso ke-un-e ahut hospital kacheponji aphan kesung thepik. Lasi non kachari bom BJP asorkar mate Parivartan sorkar pu kaike kaningje pon ateng pen masap ta kachingbar ave. Inglong kedo arat atum pen pherangke athengno ningduk pen nangpachinidun. Batlong Teron arong amekar don phlikep sose amekar atum CEM Tuliram Ronghang aphan lapen local MAC Abhijit Kro atum aphan choningripo. Nelitum aphan nirap vek nangji pusi rong arat atum pen kachoningri padopon. Chinthong pen nelitum apherangke Robin Tokbi, News Report, Public TV, Karbi Anglong. Nelitum he, la nelitum atovar, Batlong Teron rong atovar abangke sorkar asor ta chohangdun bom ta nangrapre amatsi rong pen chobor-isi nelitum choselamlo. La non choselam jongjong meme ta tamber anta non sulilip te nelitum ko-an ne Batlong Teron arong asor ko-an ne akhosto, lasi nanglitum arleng ethe atum nanglitum sar atum pen ta pine akerap doji ma nangrap nangji, nangrap vek nang pusi nelitum ke kachoningrilo rong asor ta, lasi pa-an kachopaduk kachopalaklo. Lapen akehai Tuliram Ronghang aphan nangli kopisi choningri padoponji ante? Lasi Tuliram sar aphan ta lasi nangrap vek ngoi pusi nelitum abang nelitum ahin pen choningrilo. Nangrap vek nangpo pulo. Tangpo pusi neli ahin pen ke choningri-iklo. Alangli ta ketong un-epo mene he. Seta ke nelitum ta non ephrang abang ke un-an pen nangrap nangpo pusi nelitum la Sam-am arong asor pen an ke kachoningridun-iklo. Apot nelitum arong pen Batlong, anpare Umjinti, anpare Longsangpi, nelitum arong thomlo lasi. Non ta nelitum ke barikha chala ta an Tokbi arong talo. Rong phli hisap le he. Mane nelitum arong ke siksak piklo, la arui tin tahan ta nelitum kachonghor loklo. Dak Harlong Langdo an nelitum ke aningkanvang ta kachonghor lok lapu arui tin arnivang le chojordun hukur bar mor bar nelitum neli keng pen loklo. Lasi laso ali abang ke nelitum aphan nangrap-ik vek nangpo, akehai Tuliram sar ta nangrap-ik nangpo lapen akehai la Abhijit Kro ta nelitum aphan ke nangrap-ik vek nangpo pusi nelitum ke choningri padik krim-iklo. Nelitum kostopik pina anat akam li chua chiklo ta, keso un-e delivery punoi, arloso mar keso punoi mate pine phuso kengso punoi ta kabahar loklo. Ahoklo neliphan nang abahar ponlo Harlong Dingding ahinsi neliphan ta la akleng oso neli delivery kedam ahut ta he ke delivery kedo ahut ta he di. Neliphan ta lasonlo nangkabahar pon-iklo, lasi nelitum siksak pik la nangrap-ik vek nangpo pusi sar aphan ta choningrilo, la Tuliram sar aphan ta ma Abhijit Kro aphan ta nelitum aphan ta methang homosti asonsi nelitum aphan ta nanglang-ik vek nangpo pusi nelitum ke choningri padik krim-iklo. Lapen jongsi nangrap-ik vek pulote nelitum ta ansose kachorolo. Neli ning chingsampikpo pu ajatlo nelitum ke. Pini nelitum dak Batlong Teron arong, don phlikep phokep arat nelitum so tovar susulam nangkok aphuthak ke nelitum becheng biri ta nelitum laso tovar loksi dam nang. Lapen medical ta nelitum ta bothang sosi dam nang. Akaprek atovar ahor ke avelo. Lasi nelitum laso tovar le susulam le pulote nelitum ke ahor kaprek dam ahor avedet apot. Lasi kaita nelitum la mesen ning pu ajatlo. Nelitum la kungri pipen nelitum Batlong nelitum kaita lasi sulam verlo. nelitum ke. Lapen lasi akehai sar Tuliram Ronghang sitame un-an pen nelitum aphan chingthong pu atok hin sitame, pine black topping ani un-e sita pine metal chief len nangthokpi roro sa sapso la Becheng Biri ahut dam unchit, gari chohelat unchit tame nangrap tame pu jalo nelitum ahin abang. Ante nangli ahin pen laso aphuthak alam nangthan ik tha ta. Sa. Lalo, lasi pini arni Batlok Teron arong, lapen ke Longsangpi Hanse arong, Umjinti Ingti arong, lapen ke Ruimung Senar arong, nelitum rong phli main road ke lahelo, kopi apot nelitum pini arni la-an arat nelitum kachingrum nangkok ma? Kachingrum nang ke nelitum ke pirthe dak do, athe keso pen danglok, un-e pen danglok, bojar bopat, longkam longhat kedam, nohok helubing ni helak wing le dam ista nelitum ke laso atovar lo. La le klemkle pulote nelitum ke ahor kaprek ke avelo. Lasi Becheng Biri sitame kapacheleng phone nangji si ahokpet alangliphan Tuliram Ronghang aphan ta choningrilo. Laso atovar nangpechun dun, nangpechun pipo pusi alangliphan ta ining theponlo. Lasi lalo, lasi Chinthong ahomosti along Abhijit Kro alangli sitame mantune pen vangphli, alangli ta aningkreng ahut ason ke alangli ta vang pevut pevatlo mene sitame ake-ongdung mate pine a-scheme thidung ason alangli vanra nangcherap dun pu asonte nelitum arat sitame un-an karjap thip pen nelitum ta nanglangdun thekji apotlo. Sitame la non ateng jongsi ahomosti ahavar nangchelang thekthe pulote nelitum ke arjap thip ke do thekthe. Lake ahok alangliphan sitame pachini, laso atovar nelitum ha kecheng pen pini arni an nelitum keklem pon, aningkan ther nini nithom, nini nithom nelitum klemversi non pu sitame kari ahut adak Becheng Biri ahut abangke damdedetlo. Arni soklang ahut pulote nelitum lasi chehelat cheheleng Tata Mobile churi japo arong pen lasonsi nelitum klem pon bomlo. Lasi ha kechengsi halake ha Congress ahut asorkar dobomlo, dobom ahut sitame halaso DRD pen nanghutpi chomchomlo, lapen ke halaso job card nangklempi, job card mesen halaso ahut abang nelitum klem ponlo, de itum hajira kedo ahut. Ya seta itum kam klem tirlap nangji pusi nelitum rong thom arat chingrumsi nelitum bang pharo pharo armu nelitum laso atovar pethe pon, hut pon bomlo. Anke inglong atovar longle ke-er an penak neli anke ning barikha chola anke lomso bak pulote longlor pondetpo, nelitum ke laso atovar cheleng un-e, non pu sitame nelitum kacheleng un-e si pini arni ta la-an arat nelitum kachingrum nang, kachingrumsi laso armu nanglitum theklongji. Lasi nelitum lapu-an suse nelitum aphan nangrap pon thekthe pulote nelitum ke arjap thip pen do thekthe. Lake ahok pachini dak athe karjap thip kedo thekthe ke nelitum badu asorkar tame nangkanghon pon thidung pulote nelitum ke arjap pithipji. Jongsi non ateng pulote nelitum ke Abhijit alam nangchinilo, ajat chinilo, ajat sorkar aphan chinilo. Nelitum ke komatma nangkanghon a party aphansi nelitum ke rap thekpo. Kedamtang kopilo, Congress sorkar dovoivoi, Dimen Hanse. Halaso ke MDC nangthurunji pulo, halaso ahut abangke hala ke Longsangpi pini arni an ta kari pape ningkreng ahut chiklo jonni jonthom kari pacheleng-i ke lake Dimen Hanse akam nangklemdun holo MDC ta nangthurunde. Hala ninglo an keklem non pini arni an Abhijit ason ke MDC ta haidun ke laso atovar nanglangme ke, pi apot nangledet ke. Lasi non kedamtang an kecholo, non kevangji along alangli sitame un-an pen nangcherapdunpo pusi alangliphan ta choningri ponlo. Lasi alamthe pedo-elo, lasi prapjin kopi a-scheme pen sitame nelitum aphan nangtat pon peprapjin pen nangpetat pon thek pulote nelitum ning arong arjap thip pen nelitum nangdopiji, kali pulote nelitum ke laso ateng pulote nelitum ke pu thekthelo. Athe dak ke mo camping le vang pusitame nanglitum gari motor pen kevang nangji, aju benak. Nangli keng mene nangtum kilometer 5 meter 6 nanglitum kevang unji kali. Lasi laso prapjin pen nanglitum council along pusitame nanglitum chingvai ponsi halahei alam ke nanglitum chopipas ponsi nelitum aphan nangrap pon nangji. Lasi nangrap ponpe pulote nelitum ke ariap thip thekthelo. Athe camping le vang sitame nelitum ke nangchingrum dunde. Lake ahok pensi pudaklo. Neli ahin pen ke thihek pen la-ansi neli pon ik thek cholo. Tangte la akehai Abhijit Kro, election campaign ahut alangli election kethur ahut tangte alangli hai tanglo, alangli hai det te Tata Mobile chevek jokpo, Tata Mobile pen dam jokpo pu aphuthak nangli pisi pupo ante? Hala ke lalo, alangli amahang ethek, Chinthong along si amahang thek pulo, lasi alangli MDC nephan nangpehailo pulote, nanglitum ajat ta matha nangnelo, nanglitum gari motor ajat ta matha nangnelo, nelitum gari motor ta free nangpipo, council pen pusi alangli chechak pon, sitame non pu sitame lahai ke thek pon lok lelang. Lasi lason pulote kevangji along sitame alangli kosonsi, rat aphan alangli kosonsi than pon thekpo. Lasi son abang kali nangji, non pini penap alangli ta amethang akam cheklem ponpo pusi alangliphan ta asapso parno pon nangkoklo, la-an cholo.